Caan a ka petu CIC Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Atu ah khatlei kam ah rai lakah a si biakinn a pum kho loin zum in pumh a si lio caan le kannih Kawlram lei ah rai he ral he karlak ah kan um lio caan. Asinain atu bantukin lamhlapi hmunkhat te ah Pathian thangṭhatṭi khawhnak kan hmuhmi hi Pathian a dawtnak, a sunlawinak a si. Pathian a min ka thangṭhat ti kha ka zawn te hin van langhter hmasat ka duh. Tuni ah kan dihlak thazaang lak dingah kai thimmi cu Hebru dal 11nak caang 20 le caang 3, caang 20 le caang 4, caang 20 le caang 5 ka hon rel lai. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le a pa nih an thuh i cu a thuhtertu hna cu zumhnak a si. Fachuak thiam ngai a si kha an hmuh i siangpahrang nawl al kha an ṭih lo. Cun Moses kha a hung upat tikah Pharaoh fanu fapa si a duhtertu kha a duh lotertu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sinin sifah inn kha aa thim deuh. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin sifah inn kha aa thim deuh. Tuni ah hin kan dihlak tein thazaang lakṭi dingah Moses te innchungkhar kong han chim ka duh. Moses te innchungkhar kong cu Baibal ca rel lengmang a si, theih lengmang ciomi a si. Sihmanhsehlaw tu tuni hi Khrihfa innchungkhar kong he pehtlai in hi hna innchungkhar sinin thazaang lakṭi dingah sawm kan duh hna. Moses a pa min hi Amram a si i a nu min hi Jochebed a si. A unu Miriam a si i a upa Aaron a si. Hi hna chungkhar sining hin thazaang kan van la hna lai. Hebru caṭialtu nih hin Moses a nu le a pa hi zumhnak a ṭhawng ngaimi tampi lakah a hon langhter vemi hna an si. Hi hna innchungkhar kan zoh tikah Pathian nih biaphuan zong a pe cia lem hna lo. Bia zong a ruah cia lem hna lo. A vanmi hmang zong in bia zong a ruah cia lem hna lo. Nain zumh awk a tlak i bochan awk a tlakmi hruaitu a hringtu innchungkhar an si kha kan hmuhmi a si. A bianabia ah Samson a nu le a pa hei ti hna cu Samson a chuah hlan khan Samson a chuahnak ding kong Samson zei bantuk in dah nan ṭhithruai lai ti kha biaphuan pek cia an si. Tipil petu Johan a nu le a pa zong kha a hlan kan in vancungmi hna hmangin biaphuan pek cia a si. Sihmanhsehlaw hi Moses a nu le a pa hi zei biaphuan hmanh pek cia an si lo. Phung ning ke punghman tein fanu fapa pathum an nei i cucu Hawi hrin ning kel tein fa a hrinmi an si ko ti kha kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw hawi hlei in a zumhnak a nganmi an si ti cu kan hmuh khawhmi a si. Pharaoh siangpahrang nih Izipt ram ah Hebru mi an karh tuk cang tikah fapa an hrin ahcun tiva nan thlak dih hna lai, nan thahpiak dih hna lai tiah nawl a rak chuah lio caan ah khan Moses a nu le a pa nih hin fapa te an hun hrin i cu fapa te cu a chuak thiam tuk caah thla thum chung an thuh ti kha kan hmuhmi si. Hebru caṭialtu pa nih kha fapa te a thuhtertu hna kha zumhnak a si tiah a ti. Pathian a zummi an si i Pathian ai bochanmi an si ti kha hika zawn ah fiang tein a lang. Kha fapa te an thuhnak kong kha Pharaoh nih hngal sehlaw a thah khawhmi hna a si. Sihmanhsehlaw Pharaoh ah nakin Pathian an ṭihzah deuh i Pharaoh nakin Pharaoh a lianngannak nakin Pathian a lianngannak a zum deuhmi an si ti kha hika hmun ah fiang tein kan hmuh mi si. Joseph le Amron hi Pathian aa bochan i Pathian a ṭihzahmi, Pathian a zummi an si ti kha fiang tein Cathiang nih a kan chimhmi a si. Exodus 3:6 kan zoh si ahcun Moses kha Horeb tlang ah Pathian nih a chawnh lio ah khan na pa i a Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si tiah a rak ti. Makha nih khan zeidah a langhter ti ahcun hi Amron, Amnon hi Pathian a thei bakmi a si. Hi hna nupa hi Pathian a rak hngal i Pathian aa bochanmi an si ti kha a langhnak a si. Cu nakin a hon biapi deuh rihmi cu Pathian nih a hngalhmi an si ti kha Baibal nih fiang tein a kan chimhmi si. Nihin ah hin mi tampi hi Pathian kan zum, Pathian kan auh kan ti nain Pathian nih hin teh a kan hngalhmi kan si ve maw ti hi a rak biapi ngaingai mi a si. Satan zong nih Pathian hi a hngalh ko. Satan zong nih Pathian hi a zumh ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin kan aunak aw a kan theihpiakmi kan si cio maw ti hi a biapi ngaingai mi si. A bianabia ah kan Kawlram ah hruaitu a minthang ngaingai mi Daw Aung San Suu Kyi cu mikip nih kan hngalh. Sihmanhsehlaw Daw Aung San Suu Kyi nih hin mikip hi a kan hngal lo khomi a si. Cucaah nihin ah hin Pathian a zummi zumtu kan si kan ti lio ah hin a nung Pathian a biami kan si kan ti lio ah hin Pathian nih hin teh a kan chinchiah vemi a kan hngalh vemi kan si maw ti hi ruah lengmang kan hau. I Pathian cu Luke thawngṭha 12:7 ahcun na lu na lu cung samfa hmanh a rel dih khotu a si. Pathian cu mi vialte a kan hngaltu kha a si. I a fale cu hngalh loin a kan um lo i kan aw hi theih loin a um bal lo. Nulepa tampi hna nih kan fanu kan fapa hna an ṭah tikah an au aw cu e ka fa aw te tiah chinchiah piak a si, theih piak a si. Cu bantukin nihin ah amah a fale taktak hna cu kan au tikah hin Pathian nih a kan theih piak. Hi Moses a nu le a pa zong hi Pathian aa bochanmi an si tikah Pathian nih a chinchiah hna i Pathian nih a hngalhmi hna an si ti kha fiang tein Baibal nih a kan chimhmi a si. Nihin ah nu le pa u le nau hna Pathian nih hin a chinchiah vemi, Pathian nih hin a hngalh vemi kan si maw ti hi a thar in ruat hna usih law Pathian he thuk piin aa pehtlaimi kan si ṭhan ding zong kha sawm kan duh ko hna. Jeim chungah kan hmuhmi cu Pathian cu naih ulaw an naih ve hna lai a ti. Jeim 4:8nak ah. Cucaah cun nihin ah Pathian hi naih ve hna usih law Pathian he naihniam tein a ummi kan si ve ding zong kha ka hmun ah sawm ṭhan kan duh hna. Moses a nu le a pa nih thla thum an thuh tikah zeitluk in thla a har la ti kha nan mitthlam ah cuanter u. An thuh khawh ti lo tikah bawmte an ser i cu bawmte cu ti lut kho lo dingin farthling in a phunphun an tuah i an fate kha ti chungah bawm tein ti chungah an va chiah tikah zeitluk khin thla an lungre a theih la khin nan mitthlam ah cuangter hmanh u la te nu le pa cio nih fale thla thum a si liomi bawm te i ti chung va chiah tikah zeitluk khin thla an sia harh la i hi hna nupa hei thla biatak tein an cam siak lai ti hi a fiang. Bible nih a kan chim lo nain biatak tein Pathian sin ah thla an rak cam ve la. An lungre a thei len ve la. Hi ti chungah kan chiah tikah ti chungah hin ṭih a nungmi phunphun a um kho ti hi an hngalh ko lai. Kha ngakchia te hnahnawhnak a pe khotu thil a um la ti hi ruah lo in an um la lo. Pathian bochan buin biatak tein thla cam bu tein kha thil kha an rak tuah hrimhrim la ti hi a fiangmi a si. Pathian an i bochannak, Pathian an zumhnak kha Pathian nih a hmuhpiak ve hna tikah Pathian a cawlcang ti kha hi tuanbia a fiang tein kan hmuhmi si. Ahodah a hman? Pharaoh fanu a hon hman tikah Pharaoh fanu kholh dingah a rak ra i kha bawmte kha a hmuh. A lak i ngakchia te a si kha a hmuh. Tikah Hebrew fate a si ti kha hngalh loin a um hrimhrim lai lo. A pa nih order a chuahmi zong kha theih loin a um hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw hi Pharaoh ah fanu hi Pathian nih a hman tikah kha ngakchia te a ṭah thawng a theih tikah zaangfahnak a nei i kha ngakchia te kha a lak. Ti chung i a lakmi a si caah Moses tiah a min a sak ee ti kha Cathiang nih a kan chimhmi si. Zohhmanh, Salm 112nak 12 ah miṭha hna fale cu thluachuakmi an si a ti. Hika ah hin Moses a nu le a pa Amnon, Amram le Josabeth hi Pathian ai bochanmi, Pathian a ṭih a zahmi an si caah an thlacamnak Pathian nih a theih i Moses fapate chanhchuah dingah Pharaoh fanu Pathian nih a hon thlahpiak hna ti kha kan hmuhmi a si. Nulepa hna, nihin ah sawm kan duh ko hna. Pathian aa bochanmi, Pathian a ṭihzahmi nulepa hna fale hi thlua an chuak ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Kha naute kha Miriam nih a unu nih a hngah i Pharaoh nih Pharaoh fanu nih a lak lio ah khan a chimhmi cu hi naute a zohkhenhtu dingah hin Hebrew nu auhpiak na duh maw a ti. A a si auhpiak ka duh ko a ti tikah Moses a nu kherkher kha Josabeth kha a va auh i a rak tikah Pharaoh fanu nih khah hi fate hi ka cawmpiak law cawm man kan pek lai. Cun ka sinah na hon chuahpi ṭhan te lai. Khuaruahhar Pathian, Pathian rianṭuannak hi zoh hmanh u law, a nu kherkher nih Moses hnuk a hon dih khawh ṭhan kha zeitluk in thlah a sunlawi. Pathian rianṭuannak. Cucaah cun nihin ah Pathian aa bochanmi hna hi amah Pathian nih a kaltak bal hna lo ti hi fiang tein kan hmuhmi a si. Moses cu a nu sinah a hon phak ṭhan tikah a nu le a pa nih an zohkhanh ṭhan tikah zeitluk in thla an hna a ngam la kha mu. Le Moses hi a ngakchia tein zeitin in dah a nu le pa nih an zohkhanh ti hi Bible nih a kan chim lo. Sihmanhsehlaw John Philip timi pa nih a langhtermi pakhat te cu Moses a nu le a pa nih hin Pathian kong le lam hi tampi an rak chimh ṭheo lai a ti. Mifim thiam hna nih an zumhnak ah Moses nih Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi a ṭialmi a si tiah ti a si. Le hi kong hi Hi kong hi Hi kong hi Hi kong hi Ka aw nan thei maw? Kan lai a tlau le. Kan lai tlau lai nan hmuh ko te. An theih ko. Ka aw nan thei maw? Tlau le. Kan theih cang cang cu. Ha kan ha ko he. Eh. Moses a nu le a pa nih an zohkhenh tikah a taksa lawng, a taksa ca lawng an rak cawm lo. Moses hi a nung Pathian kong tampi an rak chimh ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Moses Pharaoh fanu sinah a um ṭhan tikah Pathian sertu Pathian zeitik hmanh ah a philh bal lo ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Mah cucu a nu le a pa cawnpiaknak ruangah a si. A nu le a pa nih ṭha tein Na line ṭha ko sama. Ka line ṭha ko te. Ṭha ko. Moses hi Pharaoh fanu sinah a va phak tikah a pawngkam ah Pathian a bia lomi, Pathian a thei lomi karlak ah a um, a ṭhang. Sihmanhsehlaw a nung Pathian a philh bal lo ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun khoika hmun ah kan um timi hi a rak biapi lo i kan umnak hmun paoh ah a nung Pathian a philh lotu kan si ding hi a rak biapi taktakmi a si. Cucu Moses nun in cawn awkah tuzing ah sawm kan duhmi hna a si. Moses kha a nu le a pa nih kum riat a tlin hlan ah a ngakchiat deuh lio ah maw ṭha tein an nung Pathian kong an cawnpiakmi vialte kha a philh hrimhrim lo ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Nihin ah kan fanu kan fapa hna hi an ngakchiat lio tein an no lio tein a nung Pathian kong kan chimh kan cawnpiak lengmang hna a si ahcun cu kan cawnpiakmi hna cu zeitik hmanh ah an kaltak lai lo ti kha a fiangmi si. Bible zong nih fiang tein a kan chimh. A kalnak ding lam kha ngakchia cu cawnpiak law cucu a pialtak ti lai lo tiah phungthluk bia 22 paruk ah fiang tein kan hmuhmi si. Moses zong hi a nu le a pa nih ṭha tein an cawnpiakmi kha Pharaoh ah inn chungah va ṭhang ko hmanh sehlaw a nung Pathian a kaltak lo ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng hmanh si loin Moses hi miphun dawtnak thinlung a neimi a si. Miphun dawtnak thinlung. Ka line ṭha ko te. A ṭha ko na la na ṭha tuk ko. Moses cu Pathian a philh lo lawng si loin miphun dawtnak thinlung a nei ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Pharaoh ah inn chungah a um ko nain a miphun hawi hna sinah a leng tawn hna ti kha kan hmuh. Le a miphun hawi hna rianṭuan an hnek hna i harsa ngai in rian an ṭuanter tik hna a nunnak nih hin a celh ve tawn lo. Lunglut theiban sang au an um i kha a hmuh lengmang hna tikah a miphun dawtnak thinlung tampi a nei ti kha kan hmuhmi si. Voikhat cu Izipt mipa nih khan an miphun hawi harnak a pekmi kha a hmuh tikah cu Izipt mipa cu a thah i a ruak kha a thuh. Cun a thaizing ah anmah Hebru miphun le miphun an i sikmi a hmuh hna tikah zei ruangah dah nan i sik tiah a va ti hna tikah nangmah cu a kan uktu ah aho nih dah an chiah tiah pakhat pa nih a rak ti tikah a sual deuh pa nih a rak ti tikah a rannak in vai e nizan in mi ka thahmi pei an ka theih ko cang hi tiah a lau ngaingai ti kha Bible chungah kan hmuhmi si. Le hi nih hin a hon langhtermi cu Moses hi miphun dawtnak thin le lung fakpi a nei ti kha kan hmuhmi a si. Pharaoh ah inn chungah a ṭhang ko nain Hebrew miphun a philh hna lo. Miphun dawtnak fakpi a nei ti kha kan hmuhmi si. Nihin ah hin kannih Lai miphun zong hi hmunkip kakip ah um ko hmanh usih law, miphun dang lakah ṭhudir ko hmanh usih law, Moses bantukin miphun dawtnak thinlung a neimi kan si ding hi a biapi ngaingai ti hi tuzing ah van chim chih, van langhter chih ka duhmi a si. Kan umnak hmun kip in miphun dawtnak thinlung kan rak neih ding cio, kan miphun harsatnak a tuar lio ah tuarpi khawh thinlung kan neih cio ding hi Moses sinah kan i cawn dingmi a si. Le nihin ah kan fanu kan fapa hna zong hi atu ah ramdang ah an ṭhan tikah hi miphun dawtnak thinlung nu le pa nih kan ruat hna lo le kan chimh lengmang hna lo ahcun a ra laimi kum 20 30 ah kan fanu kan fapa nih hin Lai miphun kan si ko timi hna hi an thei te hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Cucaah cun kan miphun dawtnak thinlung zong hi Moses nu le pa nih an fapa sinah tampi an rak ruat lai ti kha a fiangmi si. Cucu nihin ah kannih zong nih kan i cawn awkah van langhter ṭhan ka duhmi a si. Moses hi a nunnak kan zoh ṭhan tikah tangdornak in a khat. Exodus 3:11nak kan zoh tikah Moses hi kum 40 chung Pharaoh sinah a um i siangpahrang fapa nih cawn awk a tlakmi vialte a cawn dih. Thiamnak, fimnak in a khatmi pa a si. Media ram lakah a va um tikah Pathian nih a auh tikah kha ka miphun hruaitu dingah Egypt ram ah na kal lai. Kan thah lai, ka miphun hna an aihramnak pawl hi ka theih cang, tiah a ti lio ah Moses nih a timi cu Bawipa kei cu kai tlak. Bawipa kei cu kai tlak lo. Pathian kei cu hmur chung ka ah ka si kai tlak lo. A rak el. Hi hi nih hin zeidah a langhter ti ahcun Moses hi tangdornak thinlung he a khatmi a si ti kha a langhter. Nihin kannih Laimi hruaitu he hin kan i dang ngai ko lo hme maw ti hi ka ruat lengmang. A bikin MP te hna kan i cuh tikah maw MP te hna i cuh tikah keimah nih kan hruai hna la, keimah hi ka ṭha bik ko, keimah hi an hruai khotu bik hna ka si kan ti lak ti khan. Cun Khrihfabu i hruainak hmanh ah keimah hi an hruai ding hna ka si, keimah hi kai tlak kan hman ti le. Moses lungput le Laimi hna kan lungput hi ai dang ngai ko lo hlah maw ti hi ka ruah lengmang mi a si. Tuni zong hin van ruat ṭhan cio ta tuah hna usih law Pathian mi hna lungput a va sunlawi zia khi maw Pathian mi hna Pathian mi hman hna sining cu zeitluk in an fim a thiam ko bu Bawipa kei cu kai tlak lo santlai lo ka si ko ti hi an i hmuh lengmang. Cucaah cun nihin ah Pathian mi hna hi cu tangdornak in an khat ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Bawi Jesuh zong hi Pathian fapa a si ko nain Pathian sinak kha a ngei ko nain hramhram in Pathian tluk si ai zuam lo. Sal sinak tu kha ai lak tiah Cathiang nih Filipi 2 chungah kan hmuhmi si. Cucaah Pathian mi hman hna kan timi, Pathian mi hna kan timi hi an nunnak ah toidornak in a khat zungzal ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Nihin ni ah Moses nun hin hi zong hi Khrihfa kan sinak ah i cawn hna usih law thazaang i lak hna usih law ti kha sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Moses cu vawlei cungah mi vialte lakah a lung a nem bikmi a si a ti. Number 12nak pathumnak ah kan hmuh ṭhan hoi. Hi zong hi a nu le a pa ṭhithruainak, a nu le a pa cawnpiaknak he tampi a vai pehtlai lai ti kha a fiangmi a si. Moses zong hi khatlei kam ah Pathian minung ai tordor tukmi a si kan ti ko lio ah khatlei kam ah a tlam a tling thlu ve lo. Ma cucu khoika dah kan hmuh kan ti ahcun Kuts minu, miphun dang minu kha a ṭhit. Miphun dang a ṭhit tikah a u Miriam le thangchiat a ti. Bible ah kan hmuh cu an thangchiat e a ti. Moses hmang lawng hin maw Pathian nih a hman. Kannih zong a kan hman khawh ve ko cu te tiah an ti ciammam i Moses kha an thangchiat e a ti. Tikah Pathian nih Moses le Aaron le Miriam kha a auh hna i cuticun bia a ruah hna. Profet pakhat nan lakah profet pakhat kha sinah bia ka chim tikah langhnak in maw mang in maw hngalhnak ka pek tawn hna. Sihmanhsehlaw Moses cu cu bantuk cu si lo. Ṭha tein hmaitonh tein bia ka ruahmi si. Ka mui a ka hmumi si tiah Pathian hrimhrim nih Miriam le Aaron kha a rak chimhmi hna kha fiang tein kan hmuh. Cu lawng si rih loin Miriam cu thinghmui hma nih a tlunh ciammam i Aaron nih khan Moses sinah a kal i, Ka bawipa, hi Miriam a dam khawh nakhnga Pathian sinah thla campiak ko, tiah a nawl tikah Moses nih Pathian cu a nawl i Miriam a dam ṭhan ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi si. Le hika hmun ah hin u le nau rual an si ko bu ah a karlak tete a ti tukforhnak zong a luh ve tikah pakhat le pakhat i thangchiatnak zong a rak um ve ti kha kan hmuhmi a si. Le hika hmun ah thim a kan chimtu le thazaang lak dingah hon langhter ṭhan ka duhmi cu Pathian mithim hna, Pathian nih chiti a thuhmi hna rak thangchiat ṭih a nunning kha ka zawn ah hin kan hmuhmi a si. Moses cu Pathian nih chiti a thuh i Pathian nih a miphun hruaitu dingah a thimmi pa a si. Miriam le Aaron nih ziah kanmah hmang zong in Pathian nih bia a chim khawh ko ṭung an ti. Moses an thangchiat tikah Pathian nih an cungah dan a tat ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian mithim hna, Pathian mihman hna, Pathian minung hna hi zei rel lo i kan um hna lo ding kha a biapi a biapi tukmi si. Cucaah cun pei Thessalon kuat khatnak panga pahlei thum ah Paul nih a ti ve. Pathian nih nanmah hruaitu dingah cawnpiaktu dingah a thimmi hna nan lakah rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. Hmaizah hna u. Cucaah cun Pathian nih a thimmi a mi hna hi zei zei huaha lo te an si zongah santlai lo te an si zongah a tuahmi bantuk ka tuah khawh ve ko, phung ka chim khawh ve ko, thla ka cam khawh ve ko, ka hruai khawh ve ko hna ti lawng khan a rak kan lo. Pathian nih chiti a thuhmi an si ti kha kan upat awk a si, kan hmaizah awk a si ti hi Moses kong ah fiang tein ka hin kan hon hmuhmi si. Nihin ah kan thazaang a si ve awkah sawm kan duh hna. Mah lawng si hlei lo Moses a nunnak ah vawleicung ah Moses cu mi vialte lakah a lung a nem bikmi si a ti hnawhchan cu kha a thangchiattu a unau hna kha Miriam kha thinghmui hma nih a tlunh tikah a thangchiattu phundang kan chim cu a ral bantuk a si. Asinain a damnak ding caah Pathian sinah thla a campiak. Pathian sinah thla a campiak. Cucu Pathian mi hna nun Moses ah fiang tein kan hmuhmi si. A thangchiattu kha thla a campiak khawh. A huatu kha, a raltu kha thla a campiak khawh. Pathian sinah nawlnak a tuahpiak khawh. Bawi Jesuh zong kha vailamtah cungah vailamtah cungah a that cuahmahmi hna kha, a hrem cuahmahmi hna kha, ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, ngaithiam hna tiah a timi kha fiang tein Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Moses a nun a nem khunnak cu a thangchiattu a u le kha thla a campiak khawh hna ti kha kan hmuhmi si. Cu lawng hmanh si rih loin Moses nih mi a hruai lioah Izipt in a chuahpi hna tikah harsatnak a phunphun ramcar chungah an ton tikah Israel mi hna nih a phunphun in an zai hnawh. Moses, Izipt ram ah thlan a um lo maw? Zei ruangah dah hika hmun ah na kan chuahpi? A phunphun in Moses hi an zai hnawh zungzal tikah minung a si ve tikah Moses caah hin a tuar a har hringhran la ti kha a fiang. A thinhan tuk in leh a duh hna caan hi um ko lai. A thinhan tuk in hro len a duh hna caan hi um ko lai. Sihmanhsehlaw kha a lungretheihnak a ngaihchiatnak kha mipi cungah langhter lo a nung Pathian sinah thla a cam peng ti kha Exodus 15 22 25 kan zoh ah Exodus 17 2 3 kan zoh ah fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun Moses hi a nunnak kan zoh tikah mi lungnem a sinak kha ka zawn te a kan fiang tein a lang. Moses nih a lungretheihnak a vansannak hi minung sinah a chim, Pathian sinah a chim. Pathian sinah a thinlung a bungh, Pathian sinah a thilrit a ṭhumh, Pathian sinah thazaang ai lak ṭhan. Cucu nihin ni ah kannih cio ca zong ah hin kan thazaang si ve awk ah hin sawm kan duh ko hna. Kan lungre a theihnak, kan van a sannak hi minung sinah si loin ti Pathian sin tu ah kan chim i kan thilrit hi Pathian sin tu ah kan ṭhumh i Pathian sin tu ah thazaang kan lak ṭhan ding cio hi hika hmun ah Moses nun in thazaang lak ding ah sawm kan duh hna. Nihin kan chan cu Facebook le online a lar tuk tikah kan van a sannak kan ngaih a chiatnak hi Pathian sin a chim lo in Facebook ah a chimmi tampi kan um cang. Kan lungretheihnak hi Facebook ah kan kip ah kan tar cang. Hihi bai a ṭhatnak zong cu va um ve men ko hnga. Sihmanhsehlaw Facebook nakin online cung nakin Pathian sin tu ah kan thilrit hi ṭhum hna usih law ti hi sawm kan duh ko hna. Moses cu Pathian sinah a thilrit a ṭhumh lawng si lo, Pathian sinah thazaang a la ṭhan ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu nihin ah kan thazaang si ve hram seh tiah sawm kan duh hna. Cun Moses a nu le a pa an chungkhar sining kan zoh ṭhan tikah Amnon le Josabeth nih fanu fapa pathum an neih hna. An fanu an fapa hi a pathum ning tein miphun hruaitu an si. Uar an um ngaingai tiah ka ruahmi a si. Miriam zong amah le sining in mi a hruai hna. Aaron zong hruaitu a si. Moses zong hruaitu a si. Zeiruang ah dah a fa an fale pathum ning bakin miphun caah hruaitu an si ti ahcun kha an nu le an pa hrimhrim kha Pathian aa bochan tukmi an si ti kha kan chim lengmang cang kha. Pathian aa bochanmi nu le pa hna an fanu an fapa hi cu thlua an chuah. Hruaitu ṭha ṭha an chuah ti kha ka hin Moses te chungkhar dirhmun in fiang tein kan hmuhmi a si. Vawleicung tuanbia pakhat ah ka uar ngaingaimi missionary tuanbia kan rel tawnmi pakhat van langhter ka duhmi cu Robert le Mary Moffat kong hi si. Anih cu Africa ah missionary a ṭuanmi an si. Africa ram ah kum 50 missionary an ṭuan. 1839 in 1843 tiang missionary an ṭuan i cu chungah cun voikhat te lawnglawng hi khot an la bal ti a si. Le an rian ṭuan chung ah hin zumh awk tlak tein rian an ṭuanmi an si. Zeitluk in dah an zumhnak a rak ngan ti ahcun Africa an phak in kum 33 tiang hi zumtu pakhat hmanh an hmu lo a ti. A thlahtu hna hmanh nih khan ah hi hna hi an santlai lo maw si hnga, kan auh ṭhan hna a ṭha hnga maw tiah ti tiangin an rak ruah hna. Asinain an lung a dong lo. An lung a dong lo. Pathian nih kan rianṭuannak hi thlua a chuah ko lai an ti. Kum 33 chung Pathian sinah thla an cam. Rian an ṭuan tikah hlei kum 33 a si hnu ah zumtu an hmuh hna ti kha a si. An zumhnak a ngan ning. Le hi hna nupa nih hin fanu fapa pahra an neih hna ti. Le an fa an fale pasarih an nungdam. Cu pasarih a nungdammi chungah cun minung panga hi missionary zumh awk tlak ah an i chuah ṭhan. Pathian rianṭuantu lawng hmanh si loin zumh awk a tlak missionary ah an i chuah ṭhan. A fapa John le bang cu a pa rian a chan i a dik umnak in a pa rian a chan khawh. Le cu nih cun a hon langhtermi cu Pathian aa bochan taktakmi nu le pa hna cu an fale hi zumh awk an tlak i hruaitu ṭha an i chuah ko ti kha fiang tein kan hmuh vemi a si. Cucu Moses te innchungkhar khar zongah fiang tein kan hmuh cang lawng si loin Robert le Mary Moffat te innchungkhar khar zongah fiang tein kan hmuhmi kha a si. Mary Moffat le Robert an fale panga. hruaitu ṭha taktak ah an i chuah. Pathian rianṭuantu ṭha taktak ah an i chuah ti kha kan hmuhmi si. Cu nih a han langhtermi cu kha Mary Moffat le Robert nih an zumhnak kha an fale sinah ṭha tein an zumhnak kha thlaici an tuh khawh ti a langhnak a si. Nihin ah zumtu nu le pa vialte hna, hi kan zumhnak Pathian kan bochannak Pathian kan zumhnak hi kan fale sinah zeituak dah thlaici kan tuh khawh cio ti hi a biapi ngaingai mi si. Zumtu ṭha kan sinak hi kan fanu kan fapa cungah ṭha tein kan langhter khawh a si ahcun kan fanu kan fapa hi zumh awk a tlakmi Khrihfa ṭha an i chuah lawng si loin zumh awk a tlakmi hruaitu ṭha an i chuah lai ti kha Moses te innchungkhar khar in siseh Robert te innchungkhar khar in siseh fiang tein kan hmuhmi fiang tein a hon langmi a si. Nulepa tampi hna Khrihfa kan si kan ti ko nain zumtu kan si kan ti ko nain zeiruang ah dah fanu fapa an lohtlau dih? Zeiruang ah dah fanu fapa nih kan zumhnak ken nih an kan zulh khawh lo kan ti si ahcun hi kan zumhnak hi fanu fapa hna sinah Thlaici kan tuh lo caah a si. Lehsih Kawl holh in kan chim a si cun lehsingkan kan tuah lo caah a si. Ti. Cucaah cun pei Israel mi hna cu an zumhnak kha an nung Pathian kha an fanu an fapa nih a zungzal in an theih khawh nakhnga dingah na fanu na fapa hna a nungmi Pathian kong kha na ṭhut ah siseh, na dir ah siseh, na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na cawnpiak zungzal hna lai tiah Pathian nih Moses hmangin a cah takmi hna kha kan hmuhmi si. Cucu Shema kan timi. Shema kan timi. Deuteronomy paruk, pali, pakua fiang tein kan hmuhmi kha si. Cucaah nihin ah kan zumhnak hi kan fanu kan fapa hna sinah kan rawt khawh hna nakhnga ding caah kan ṭhut ah, kan dir ah, kan thawh ah, kan kel ah A nung Pathian kong hi kan fanu kan fapa hna sinah kan chimh lengmang hna ding, zumhnak thlaici kan tuh lengmang ding zong kha ṭuanvo nganpi kan nei ti kha nihin ah Khrihfa chungkhar zarhpini ah kan dihlak tein thazaang lak dingah sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Moses innchungkhar khar kan zoh hna ahcun a nu le a pa Pathian aa bochan tukmi Pathian a ṭihzah tukmi an si ruangah fanu fapa thluachuakmi innchungkhar an si ti kha kan hmuhmi si. Cu lawng si rih loin Moses nih a nung Pathian aa thim zungzal ti kha kan hmuh. Pharaoh fapa sinak nakin a nung Pathian aa thim ti kha Moses nun ah kan hmuhmi si. Cu lawng si rih loin chikkhat te i lawmhnak, i nuamhnak nakin a miphun hawi hna sinah harsatnak tuar kha ai thim. Cucu zumhnak ruangah a si ti kha Pathian a ṭihzah ruangah a si ti kha fiang tein Moses nun ah kan hmuhmi si. Cucaah cun nihin ah kannih dihlak zong hi Moses te innchungkhar khar hin thazaang la ṭhan ve hna usih law Moses a nu a pa bantukin Pathian aa tlaih zungzalmi, Pathian aa bochan zungzalmi chungkhar si hna usih law kan fanu kan fapa hi thluachuakmi chungkhar an si lai i Moses bantukin a nung Pathian aa thim zungzalmi kan si ahcun Pathian nih kan rianṭuannak nifatin kan nunnak hi thlaw a chuahmi kan si ko lai ti kha nihin ah kan dihlak tein kan thazaang si hram seh tiah sawm kan duhmi hna si. Pathian nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Kaa lawm. Thlacam hna sih. A lianngan bikmi kan Pathian, a nungmi kan Pa, nihin na thawhṭhan ni sunglawi dam tein kan phan. Bawipa kan Pathian kan vawleipi ah zawtfahnak, harsatnak kan ton cuahmah lio a si. Hi lio caan zongah Bawipa kan Pathian dam tein na fale hna lam ṭha na kan hruai rih caah kan lung ai lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian biakinn chungah kal in nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha nei hlah hmanh usih law Zoom in online cungin nangmah thangṭhat khawhnak caan sunglawi kan hmuh caah hin kan lung ai lawm tuk hringhran. Na dawtnak hi kan cungah na hmunhter ko. Bawipa kan Pathian hi zawtfahnak vialte hi kan vawleipi in kan lak piak ṭhan law Bawipa zalong tein nangmah an thangṭhat kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga dingah zalong tein pawcawmnak rian a ṭuan kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga dingah zalong tein innpa chakthlang ai leng ai kai i khual a tlawng a kai khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa na sinah bawmh in thla kan cam ko. Nihin ni ah Bawipa kan Pathian CIC Khrihfabu caah thlacam kan duh ko. Nihin ni tiang lam ṭha a hruaitu hna hi Bawipa nangmah na si. Ramdang ah khua an sak lio caan ah Bawipa kan Pathian a caancaan an lungretheih caan, an van a san caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih umpi zungzal hna law an herh an baumi chambau lo tein Bawipa nangmah nih in zohkhanh zungzal hna law an rianṭuannak kip ah thluachuahnak he lam ṭha hruai hna law kawl hawl khawhnak tha le zaang zong pe hna law cuticun Bawipa an innchungkhar khar cio khuasaknak ah tlamtling khitkhat tein Bawipa nangmah nih lam ṭha na hruai hna i na thluachuahnak a rel zong an thiam lawng si lo Bawipa kan Pathian a herh a baumi vialte a cheubau khotu a pechan khotu hmun ah Bawipa nangmah na chia zungzal ko hna. Khrihfabu nih Bawipa an i tinhmi tampi um ko lai. An rianṭuannak pakhat hnu pakhat a tlam a tlin khawh nakhnga dingah Bawipa nangmah nih lam ṭha hruai zungzal hna law fimchim hna law na peng na ram kauhnak caah ṭhahnem santlai an si zungzal nakhnga an Khrihfabu ning piin Bawipa thlaw hon chuah ko hna tiah an ca thla kan cam. Bawipa pastor zong nangmah nih lam ṭha hruai thazaang pe hram law Bawipa minung a si bantukin Khrihfabu an ṭhit a hruainak ah Bawipa an tha a dih caan, an lungre a theih caan, an van a san caan um ko lai. Bawipa nangmah sinin thazaang thar an lak ṭhan i nangmah sinah an i hrimh ṭhan i cuticun an Khrihfabu an member hna Bawipa a ningcang tein an ṭhithruai zungzal khawh nakhnga dingah pastor le chungkhar vialte caah thla kan cam, hruaitu vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah nih fimchim ko hna. Hi Khrihfabu hi hnulei in a dirkamhtu hmailei in a ṭhithruai khotu an si zungzal khawh nakhnga dingah na van fimnak he thuam zungzal ko hna tiah an caah thla kan cam fawn. Bawipa hi Khrihfabu hi tlangcung a tlakmi khua bantukin Bawipa nangmah nih thluachuah law Bawipa kan Pathian nung a zungzal tein midang caah a ceu khomi Khrihfabu an si khawh nakhnga dingah an dihlak caah thla kan cam. Maw Pathian aw, hi Khrihfabu hi nangmah nih thlawn na chuah hna i Bawipa na peng na ram kauhnak caah na mission rian caah tampi rian a ṭuan khomi an si. Thlarau a tlaumi mi tampi nangmah ke hram ah a ṭhihruai khomi Khrihfabu an si khawh nakhnga dingah Bawipa na sinah thla kan cam ko. Cu lawng si rih loin hi Khrihfabu hi a si a fakmi hna, a har a sami hna, a ṭap a hrammi hna an harsatnak a hmu kho i Bawipa harsatnak awla an ai hramnak thawng a thei khotu Khrihfabu an si khawh nakhnga dingah an dihlak thla kan campiak hna. Bawipa fanu fapa tampi an nei hna lai. An fanu an fapa hna zong Bawipa ṭhat ṭhan in an ṭhan i Bawipa a nungmi Pathian nangmah an thei zungzaltu an si khawh nakhnga dingah le nangmah hmaiah Khrihfabu hmaiah mithmai ṭha a hmu zungzalmi fanu fapa pakhat cio an si khawh nakhnga an ca thla kan cam. Cu lawng a si rih lo. Bawipa kan Pathian nangmah an philh lo i miphun a dawtu fanu fapa pakhat cio an si khawh nakhnga fanu fapa vialte caah thla kan cam ko. Bawipa nangmah tu nih lam ṭha hruai zungzal ko hna tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Nihin ni zongah Bawipa kan Pathian thawngṭha i ruahṭinak caan sunglawi na kan pek i nangmah thangṭhat khawh ṭinak caan sunglawi kan hmuh ca zongah Bawipa na min kan in thangṭhat na sinah kan i lawm tuk ko. Nihin ni ah Bawipa kan Pathian nung na sinah thlaza kan cam bantukin kan line zong a ṭhat caah Bawipa kan i lawm. Na thawngṭha kan i ruahṭimi vialte hi pumpak nunnak cio ah Bawipa a ṭhami thlaici bantukin na keuhter i theipar tampi na tlaiter nak lai na sinah zaangfah hen thla kan cam ko. Bawipa na fanu na fapa vialte hi an re a theih caan ah an tha a bat caan ah nangmah sinah thilrit ai ṭhum khomi fanu fapa an si zungzal i Bawipa kan Pathian na sinah ai hrim ṭhan khomi fanu fapa an si zungzal khawh nakhnga dingah Bawipa an dihlak caah thla kan cam ko. Nihin ah Bawipa kan theihmi thawngṭha vialte nih hin kan nunnak ah nangmah he pehtlaihnak ah thazaang thar a kan pek i hmailei kan nunnak ah fim a kan chim i lam a kan hruaitu ṭha a si khawh nakhnga thlawn a kan chuahpiak nak lai na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Caan kan hman khawh caah kan i lawm tuk hringhran na dawtnak ruang a si. Na sinah lunglawmhnak chim cawk lo he kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.